No, tere rahvas. Ja ise olen seljaga, ütlen tere. Tere rahvas. Täna on siis selline tähtpäev, kus reisil, kus tuli külastada surnuaeda. Siia on siis maetud minu onu, Nikolai Kütt. Aga siin Prantsusmaal on ta kirjas Nikolas Kütt. Sündis ta 25. aastal. Ja suri 63. aastal, oli siin kaevur 10 aastat ja sai siis jala vigastuse, see jäi vahele kuskile ja lõpuks ta kangreeni kätte. Siis suri 63. aastal, aga sellel ajal ei olnud võimalik teda üles leida ja siis mõned aastat tagasi siis oma järjekordsel tsiklimatkal sai siis natuke tööd tehtud ja siin koha peal uuritud asju ja siis sai see audu üles leitud. Ja täna siis tulin ja tegin selle haua puhtaks. Ja lilled, värgid, panime siia kivi. Neil on siuke komme, neil pannakse sellised nagu plaadid siia, millega siis soovitakse kõike head, noh, siuksed piibliteemalised, usuteemalised. Ja tegime meiegi siis sellise plaadi siia ja siis ta 41. aastal läks koolist tülli, ta oli vuntsid joonistanud Stalini pildile, millest tuli väga suur pahandus ja vanemad pidid käima seal kuskil haridusosakonnas ja asja selgitamas, aga koolist ta visati välja, see oli siis kuskil kevadel ja siis ta miskist hetkest oli sõjaväes. Mul ei ole õnnestunud selgeks teha, kus sõjaväes ta oli, kas Saksa või Eesti sõjaväes. Aga noh, eks ta siis ikkagi nende Stalini inimeste vastu võitles. Ja nii ongi. Ja nüüd on see koht siin üles leitud. Lilled, värgid, kõik nii olema peab. Ja nüüd, kui ma siin lõpetan, meil on siin paar asja, paar toimingut teha. Siin kandis. Ja siis Normandiasse vaatama siis seda kaunist plaasi randa, kus siis 44. aastal tohutult verd valati. Ja siis lõuna poole ootavad mind juba siuksed riigid nagu Hispaania, Portugal, Itaalia, Kreeka, ma ei tea, mis seal veel kõik tulevad. Ja nii ongi. Ja täna on Luule sünnipäev. Tervitusi Luulele, Eestimaale. Ja ilus ilm on siin. Jällegi on mingi 27 graadi sooja. Hea palav ilm. Noh, tsiklijopega ei ole kõigi mõnus käia. Aga siis ongi kõik see selleks korraks. Ja kohtume jälle mõne päeva pärast kuskil kaunites kohtades ja teeme videot ja pilti ja värki ja räägime, kui ilus on rännata ja kui tore see kõik on. Tšau, pljau!